Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Ҳтәылаҿы ача ахә шьҭыҵит. Ҳҭыхратә гәыԥ ача ахә шьҭыхымзар ада ԥсыхәа амамкәа изыҟалаз еилыркаауан. Ҳреспублика аԥсуа школқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартхоит. Ақыҭанхамҩатә аалыҵ аԥхасҭа зҭо ахәаҷақәа анырҵәаразы аминистрра анхацәа хәыда-ԥсада иахәҭоу ахәшәқәа рзыршоит. Ҳтәылаҿы ача ахә шьҭыҵит. Ачаҭирҭақәа рҟны чахык 35 мааҭ иаԥсоуп. Ауааԥсыра ари агәынамӡара рызцәырнагеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҳҭнықалақь аҿы адәқьанқәеи ачаӡырҭақәеи ирҭааит. Ача ахәԥса шьҭыхымзар ада ԥсыхәа амамкәа изыҟалаз еилыркаауан. Ача есыҽны иаархәо аалыҵуп. Ԥхынгәы 27 рзы аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, зхаҭабзиара ҳаракӡоу ачашыла иалху ача 50 мааҭ иаԥсоуп. Аҩбатәи асорт ачашыла иалху кьылак ача 47 мааҭ артәоит, чахык 30 мааҭ иаԥсоуп. Ачаҟаҵаразы рхы иадырхәо аалыҵқәа рыхә иацларгьы, ахәԥса 10 процентк иреиҳамкәа ацҵара азин ыҟаӡам. Абас аҳәоит ақәҵара, аха арҭ амшқәа рзы ача ахәԥса иацлеит. Ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшуа иалагеит. Ашьха 20 мааҭ, ача 35 мааҭ. Шаҟа ҵуеи иҟоуижьҭеи ахәқәа? Сегодня второй день. Изыхҟьои ахә зышьҭышәхуа? Уи аиҳабышьа иазҵаа, я не знаю, аха зегь рыхә шьҭыҵит. 5 рублей иацлеит, иацижьҭеи. Иацы ашьыжь иацаҳҵеит, вот иқәуп ара иҿаҿаӡа. Егьырҭ ачахкқәа, ахаақәа? Зегьы имам, арҭ зегь рыхә шыҟац иоуп. Абулочкақәа рыхә иацымлаӡеит, алауашь ахә иацымлаӡеит, мацара ача ауп изыцлаз. Иҭыҵуеит 600, 590, 600 грамм. Стандарт ача цоит. Ус, иара шәпекарниа аӡәыр игәеиҭома дааины, ача хаҭабзиароума, ахәқәа роума? Дшьукаауеит, Сидра, ачашыла ангәарҭо ыҟоуп, ача ангәарҭо ыҟоуп. Анаҩс ҳамҩахыҵит адәқьан ацәқәырԥа ҿыц ахь. Араҟагьы ача 35 мааҭ иаԥсоуп. Адәқьан администратор лажәақәа рыла, дара ача 33 мааҭ ҳәа ирыдыркылоит, 2 мааҭк ацҵаны ирҭиуеит. Ахәԥса иацлеижьҭеи ҩымш-хымш ҵуеит, иахьа хымшуп. Нас иахьа ус иаҳҳәозар, хымшуп. Ача ҳара ишаҳҭиуаз 33 ҳәа иаҳҭиуан ача. Дара иаагара иалагеит 23 ҳәа. Иаазгогьы мап ҳазырцәкӡом, избанзар, нас зехьынџьара иацлазар, ҳаргьы нас ҳапроцентқәагьы 2 мааҭк ацлеит уи аҟынтәи, нас 35 мааҭ ҳәа иахьа ус иаҳҭиуеит ача. Иашҭәыхаа рчада, кирпич ача џьаргьы иаҳгаӡом. Ашкәакәа мацароума ишәыдышәкыло? Ашкәакәа мацароуп иҳадаҳкыло, егьыс нас ачақәа ҳамоуп иҵегьы, абарҭ хәыҷык, Драндаа рча ҳамоуп. Драндаа рча макьана ус ахә иацланы, тәыла рбганы, абри ар иацлеит ҳәа макьана аӡәгьы даҳзамысӡац, иҳауц шҳауц иҳауеит, иахьынӡалшо, ихагамкәан, иԥагьамкәаны, абри зегьы ишыркуа еиԥш ахә убысоуп, зегьы ҳаизҵаауеит. Ачашыла лыхқәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рҿы ҳзыҿцәажәаз ауааԥсыра, ҳәарада, агәынамӡара рызцәырнагоит есааира ача ахә ахьышьҭыҵуа, аха иаарымхәар ада ԥсыхәа рымаӡам. Рыхәқәа рҽырԥсахыма, акыр шәызгәаҭама? Иҽырԥсах, зегь рыхә рыцырҵон. Ача зегь, ачагьы ахә мацло. Ара аума еснагь иахьаашәҭуа? Да, да, да. Нас уи шәара агәынамӡара шәызцәырнамгаӡои? Акагьы. Бжеиҳан ҳахьҵаауаз ача ахә 35 мааҭ иреиҵамызт, аха ачаӡырҭа «Екмек» аҿы чахык 30 мааҭ иахьаԥсаз уамашәа иаҳбеит. У нас цена поднималась на 2 рубля, на 3, а сейчас нет. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, иреиҳаӡоу асорт иалху 600 грамм ача 30 мааҭ иаԥсоуп. Аҩбатәи асорт ачашыла иалху 600 грамм ача 28 мааҭ иаԥсоуп. Ари аҵыхәтәантәи аԥсахрақәа роуп. Адәқьанқәа ақәҵара иахьрықәымныҟәо, ахәқәа рхала иахьышьҭырхуа инамаданы, аекономика аминистрра ашәҟәы ашьҭит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи аҵарҭыша аҿагылареи русбарҭахь ачахә ахалара иазку агәаҭарақәа мҩаԥыргарц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 11 Башкириа ареспублика иамшуп. Аныҳәа ихы рылаирхәраны дыҟоуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Абри атәы аанацҳауеит Башкириа Ахада исаит. Иара убасгьы иазгәеиҭоуп Аԥсни Башкириа аиҩызара шрыбжьоу, аԥсуа жәлар ишыргәалашәо 80-тәи ашықәсқәа рзы иҟарҵаз ацхыраара. Аибашьраан Башкириатәи аҳақьымцәа аԥсуа еибашьцәа рхәышәтәуан ҳәа азгәеиҭеит Радий Хабиров. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра алаҳәара ҟанаҵоит Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратә еиҳа ирыҭбаӷәаза аиҭашьақәыргыларазы аинвесторцәа рҿынтә арзаҳалқәа шаднакыло ала. Арзаҳалқәа рыдыркылалоит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра бжьаратә хантәаҩцәа рыӡбамҭа инақәыршәаны. Арзаҳалқәа ирыхәаԥшуеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрраҿы ҳазну ашықәс цәыббрамза 15-нӡа. Ашколқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа аартхоит. Уи иашьашәалоу апрограмма ҿыцгьы ҭрыжьуеит. Абри аҩыза аӡбамҭа аднакылеит Аԥсны аҵара аминистрра. Ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа атема иацылҵоит. Фба-быжьба шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа макьаназы рхы иҭоу ахәмарра ауп. Дара зышьцылахьоу рыхәмаргақәа ааныжьны, иаразнак арҵага шәҟәқәеи атетрадқәеи рышҟа иасра рцәыцәгьоуп. Убри аҟнытә, азыҟаҵаратә классқәа лшара бзиоуп ахәыҷы маҷ-маҷ ашколтә ԥсҭазаара иалагаларазы. Ареспубликаҿы ашколқәа жәпакы рҟны еиҿкааны иҟоуп азыҟаҵаратә классқәа. Аҭаацәа уи ахә ахыршәаауеит. Иазгәаҭатәуп, арҭ ашколқәа рҿы аҵаратә программа шеиԥшым, уи иахырҟьаны актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷқәа рдыррақәа еиԥшым. Аӡәы дхьысҳазар, егьи еиҵахьоу рацәоуп. Арҭ амзызқәа шьаҭас иҟаҵаны, аҵара аминистрра иаӡбеит еицырзеиԥшу апрограмма ҟаҵаны, аԥсуа школқәа зегьы рҿы азыҟаҵаратә классқәа раартра, иара убас аурыс школқәа рҿы аԥсуа сектор ахьыҟоу. Зегьы рылшарақәа, аҭаацәа рылшарақәа еиԥшӡам. Ари, нас, уа ахәшә аатәуп аҵара ахьуҵо азыҳәан, иара ахәгьы маҷӡам. Убри азыҳәан абри ҳҳәынҭқарратә знеишьа аҭаны, егьина аԥсуа школқәа аҟны раԥхьаӡа иргыланы убри инаҵышьыр сҭахуп, абас еиԥш иҟоу азыҟаҵаратә классқәа еиҿаҳкаароуп. Зҵаарақәа сырҭоит, избан абри аурыс школқәа рҟны изыҟашәымҵои? Иахьа тенденциас иҳамоу аԥсуа школқәа рҟынтәи ахәыҷқәа уахь ацара иалагеит еиҳа-еиҳа. Убри азыҳәан иаанаҳкылар ҳҭахуп, аԥсуа школқәа рҟны иаанхарц азыҳәан ауп еиҳарак хықәкыс иҳамоу. Убри азыҳәан, ҳәарада, иахьатәи аамҭа иақәшәо апрограммоума, арҵага шәҟәқәа роума, амаҭәарқәа, иалагало амаҭәарқәа роума, убри акы еиҵамхо, аурыс школқәа рҟны иҟоу еиԥш еиҵамхо, убас еиӷьны иҟаҵатәуп иахьатәи абарҭ азыҟаҵаратә классқәа. Ныҳәа-хықәкысгьы иҳамоу иара раԥхьаӡагьы иргыланы уи абри ахәыҷы фышықәса, бжьышықәса зхыҵуа азеиԥш бжьаратә школ иазыҟаҵара, иадаптациа, ажәакала. Аҭахра ҟалар, ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа аартхоит ақыҭа школқәа рҿгьы, аха уаҟа ишдыру еиԥш, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа асовет аамҭазгьы иҟан, аха усҟан ахәыҷқәа азыҟазҵоз алагарҭатә классқәа рырҵаҩ лакәын. Уажәазы аӡбара иаҿуп, асовет аамҭазы еиԥш акәымзаргьы, хазы арҵаҩы дадрыԥхьало. Ари акадрқәа рызҵаарагьы даараӡа иуадаҩуп. Ари ус унадыххылан аӡәы дузыргылаӡом, избан акәзар, ара даҽа методикоуп. Насгьы ара еиҳа ҳҭагылазаашьа еиҳа изуадаҩхаз, аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, аха аҭаацәа рхатәы бызшәа рҵарц зҭахугьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, убарҭгьы рҭахрақәагьы ҳрықәшәароуп, убарҭ азыҟаҵаратә классқәа абызшәагьы днарҵаратәы хәыҷӡак, ҳәарада, уажәы еиужьны инеиԥынкыланы ирзымҳәаргьы, аха зегь дароуп агәаԥхара роуратәы рхатәы бызшәахьы, иҿыбаау апрограммақәа ҟаҳҵоит, актәи класси апрограмма азыҟаҵаратә класси. Убри азыҳәан, абри ирцәыуадаҩымхарц азыҳәан, акгьы иацәымшәарц азыҳәан аҭаацәагьы ахәыҷқәагьы. Шәа ижәдыруеит, нас, ашкол аҟны иҟоу ауадаҩрақәа, ахәыҷқәа абызшәа рыздырӡом, арахь иҟоу апрограмма иара иқәшәаӡом, убри азыҳәан убри зегь ԥыхәтәуп, ҳәарада. Уи иуадаҩу амҩа ҳануп, аха уи ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам иахьа. Ас еиԥш азыҟаҵаратә классқәа рзыҳәаны еиҿкаауп апрограмма «Аҟәыбҷа» захьӡу. Уа еиуеиԥшым амаҭәарқәа алоуп, ну, раԥхьаӡа иргыланы азыҟаҵаратә класс азы аанбан, тетрад, аусугатә тетрад, асахьаҭыхра азыҳәан, ашәаҳәара азыҳәан, уа абаҩрҵәыра ҟалоит, уа апсихологи дареи реимадара рурокқәагьы еиҿкаахоит, избан акәзар, нас уигьы даараӡа ихымԥадатә зҵаароуп, избан акәзар, ахәыҷы дазыҟаҳҵозар актәи акласс ахь, уа, ҳәарада, аԥсихологгьы дрымазароуп. Абаҩрҵәыра, ҳәарада, иҟалоит, избан акәзар, нас ари убри аамҭазы ахәыҷы ихаҭарагьы шьақәгылоит, убригьы ҳхамышҭроуп. Ахәыҷбаҳча арежим иақәыршәатәуп, избан акәзар, ахәыҷы макьана дазыхиаӡам апартаҟны атәара, там, ус, угылома, утәа, егьи ҳәа, хәыҷык иара иԥсабара уақәшәозароуп. Убри азыҳәан, ҳәарада, азыҟаҵаратә класс анкьа ишыҟазгьы, ус, абри, нас, ҳәарада, иҟаҵатәӡам, даҽакала ҳазнеироуп. Ҳтәылаҟны аҵара хәыда-ԥсадоуп. Ада Кәарҷелиаԥҳа лажәақәа рыла, азыҟаҵаратә классқәагьы ари амҩа ианырҵарц рҭахуп. Иазгәаҭатәуп азыҟаҵаратә классқәа арҵаратә план ишаларҵахьоу. Иахьазы ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи иахәҭоу арҵагатә шәҟәқәа рыла реиқәыршәара иаҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Даанкылоуп Аԥсны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыла ирҵәоит ҳәа гәҩарас ирымаз Воронежтәи атәылауаҩ. Абри иазкуп аусбарҭа апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аус зыдулаз аоперативтә информациа анагӡаран аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа рҩышьыгатә маҭәашьар ала ирҵәоит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 2003 шықәса рзы ииз Воронеж ақалақь аҟны инхо Агапов Владислав Сергеи-иԥа. Атәылауаҩ Агапов аминистрра амаҵзуратә уадақәа руак аҟны имҩаԥгаз еимдаран идбалан 13 еилаҳәара. Аилаҳәарақәа иргәылаԥсан ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар, иара дырбан иаанкылаз еимдаран уахь инаԥхьаз ашаҳаҭцәа. Убасгьы игәаҭан иаанкылаз имаз аилаҳәара. Уа иԥшаан амаҭәашьар еихшаны изгәыларыԥсоз амаҭәарқәа, насгьы акапанга. Зыӡбахә ҳәоу амаҭәарқәа рнаҩсгьы атәылауаҩ Агапов имхын абанк картақәеи амобилтә телефони. Иаанкылаз иҳәеит Аԥсныҟа иаара хықәкыс ишамаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рхархәарала арҩашьыга аларҵәара. Аҟәа данааи игәҭакы анагӡараз азеиԥш ԥсыжырҭақәа рахь днеит. Агапови ашаҳаҭцәеи алархәны изыдҵаз аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа раан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа иҭырҵааит иаанкылаз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵахьаз аҭыԥқәа. Урҭ аусқәа ирылҵшәаны Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭан иҟоу азеиԥш ԥсыжырҭаҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит ицәышыз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хԥа. Иааизакны атәылауаҩ Агапов идырбалаз, насгьы ашьҭаҵарҭақәа рҟны илырхыз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан 12 грамми 339 миллиграмм шьақәнаргылеит. Ари даара ирацәоу хыԥхьаӡароуп. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Владислав Агапов иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Аҟәатәи аӡбарҭа қәҵарала иаанкыло дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Ақыҭанхамҩатә аалыҵ аԥхасҭа зҭо ахәаҷақәа аԥсабараҿы аамҭа-аамҭала ицәырҵуеит. Дара еиҳаракгьы ианырацәоу аԥхынразы ауп. Урҭ рыхәышәтәразы ақыҭанхамҩа аминистрра иахәҭоу ахәшәқәа зегьы анхацәа хәыда-ԥсада ирзыршоит. Изеиԥшроузеи сынтәа ақыҭанхамҩаҿы аҭагылазаашьа? Ирацәоума аарыхра аԥхасҭа азҭо? Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа Аԥсны ицәырҵижьҭеи акрааҵуеит, сынтәа иара амҽхак ҭбаамзаргьы Аԥсны араионқәа зегьы ирнырит. Еиҳаракгьы иара аԥырхага знаҭо аҵлақәа роуп. Иназықәтәаз абыӷьқәа зегьы афоит. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахәаҷа иакыз аҵиаақәа рыхәышәтәразы араионқәа ахәшәқәа рзырышьҭуеит. Уи иара аамҭа абыржәы август азы инҵәоит, сҳәаз еиԥш, еиҳа иҿкны, еиҳа хәыҷык иаангыланы имаҷны иҟан, аха абри ашарақәа иҟаз азын убри иара иҿны иҟан ирацәаны. Уажәы иара аамҭа цоит, ушьҭа ахара азыҟаҵаӡом. Абыржәы ақәа иаузгьы, иара аҵлақәа рҿы иҟаз абарҭ ахәаҷақәа, убырҭ икаҳауеит. Икаҳалак, нас иара уаҳа игылан аҵлахь изхалаӡом, иара ус иҟоуп. Ирҳәатәуп иара убасгьы, аарҩарақәа ирхырҟьаны аџьықәреи раионқәак рҿы ахәаҷа ишыркыз. Убас Очамчыра араион 500 гектар инарзынаԥшуа ахәшә ақәҭәан. Алыҵшәагьы ыҟоуп, иҳәоит ақыҭанхамҩа аминистрра агроҟәша аиҳабы Едуард Барганџьиа. Гәылрыԥшь араион 300 гектар рҟынӡа ирыхәшәтәит, Гал араион 300 гектар рҟынӡа ирыхәшәтәит, убас араионқәа, Аҟәа араионгьы 150 гектар рҟынӡа ирыхәшәтәит. Егьырҭ араионқәа иахьыҟамыз уагь ҟарымҵаӡеит. Иара излазгәеиҭаз ала, изықәгәыӷуаз аџьықәреи аалыҵ сынтәа имаҷуп, уи еиҳаракгьы алаҵараан амшқәа ахьақәымшәаз иахҟьеит анаҩс иҟалаз аарҩара. 45% рҟынӡа аҽаҩра ҟалаӡом. Убри иахҭнакит, аарҩара иқәнакит раионқәа рцыԥхьаӡа, абас ҳара 19 000 тонн еиҳа иарбан. Иҭаргаларан иҟаз, араионқәа рҿы зехьынџьара акомиссиақәа ԥҵан, игәаҭан, араионқәа, ақыҭақәа рҿы ирылсны егьин игәаҭаны, ҳара иаҳзаарышьҭыз ақьаадқәа рыла 2100 тонна рҟынӡоуп иҟало аҽаҩра сынтәа. Уи ҵыԥхгьы ыҟан, аха ҵыԥх еиҳан, ҵыԥх процентла угозар, 65% аҟан, сынтәа 45% роуп иҟоу. Хәыҷык еиӷьуп, аха анаҭеит абри ашорақәа иҟаз. Амармалташь ԥтәы атәы ҳҳәозар, макьана Аԥсны иҟаӡам. Ҭагаланӡа ицәырҵыр алшоит, рҳәоит аспециалистцәа. Иахьазы ақыҭанхамҩа министрра анхацәа рыцхырааразы иахәҭоу ахәшәқәа рымоуп. Уи азы ақыҭа хадацәа анрыдҵаалалак ирзоурыжьуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, цәыббра 5 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Уахынла 18, 23, ҽынла 27. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Абзиараз.